Lisa Ridwan Channel 65, satu hati dalam berkarya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sitaki sipemeng sureng-sureng ri acara tasawuf versi baca-baca iya memeng napessu e pole ku Lisa Ridwan Channel 65. Mamuare pada engka manekki naleng ajappa-jappang adisi-disingeng pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nangka manekki sessureng sita pemeng ri acara tasawuf versi baca-baca. Jadi untuk sining sessurekku iya pura subscribe Lisa Ridwan Channel, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih sureng-sureng. Mamuarei pada engka manekki pemeng sita pemeng sessureng. Jadi untuk pendatang baru aja tallupai sessureng subscribe Lisa Ridwan Channel dan bagikan itu. Dan saya ucapkan juga banyak-banyak terima kasih para donatur yang berdonatur di Lisa Ridwan Channel 65 Peduli. Jangan lupa kirimkan di nomor rekening yang kami gunakan atas nama Lili Susanti Bank BRI di nomor rekening 48810101365653 7. Jadi pakkoling nomor rekeningna sessureng di 48810101365653 7. Jadi sininna pabbereta sessureng mamuarei napalleppi-leppi dalleta pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nangka manekki mabbere pemeng sessureng di Lisa Ridwan Channel 65. Passimata jari teppe'ta sessureng lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi untuk sining sure-surekku, iya sesure-sure lo alaki iyanaritu pajjappi doko ana. Tata carana sure-sureng, malani minyak atau minyak tanah sessureng, biasana minyak tanah, iyaro minyak tanah sure-sureng, tajappiwi, nakkuro tajappi minyak, tajappi tero nanae sessureng, tebbureng tawai atau mata pake jappi sessureng. Tata cara sessureng, tattare nappa settake tellu, makanja nasedding, iya tabacani sessurengnge makkeda bacana sessureng. Bismillahirrahmanirrahim. Messu mattamamu, palennye dokomu, Nurung Muhammad patepu alemu, Allah Subhanahu wa Ta'ala pappajako, rimammiri asemmu dokoe, soro'no mupaja, saba iko muanaiya, issengngi muisseng toi, namu mabbarakka la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Jadi iyanaro sessureng baca-bacana mamuare mabbarakka sessureng, nangka manekki mappajajiangnge. Dan saya selaku admin sessureng undur diri dengan ucapan terakhir tentunya daripada saya dan minta maaf sebesar-besarnya bila mana ada salah-salah kata. Dan ucapan terakhir daripada saya tentunya selaku admin dengan ucapan terakhir, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.